háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 19 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntun házir óiyi kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onorá fura Ruáingga zatire kessú hotá hoiyúm de. Añárar kessú murubbi ókkole, añárar kessú báiyain de, iyóntun añárar ARSAr babote kessú hotá hoór. Onorá buz faibálla hoiyóre kessú ARSAr babote hotá hoiyúm. Ar Bormar embassador loiyóre héndilla Bangladecór government loiyóre zennúa ham gorér añárar Ruáinggar repatriationor babote, ibár mazé Ruáinggare Bangali no dhakibálla hoiyóre aros goijjé dé Bangladecór governmentottún, yián Bormar hókumotor torfóttu mani loiyé dé, yiánor uore kessú hotá hoiyúm. Acá gorí de fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de, zennúa añára Ruáingga zatir azazilla Arkánor zobinor mazé din bodin mehénnot gorér Arkán Ruáingga Salvation Army, ARSA. Ibár babote kessú hotá hoódde añárar Ruáingga murubbi ókkole héndilla gurubbat ókkolor mazé ar añárattú yó personal fusár gorédde asé. Tarár hotá óilde, yá Arkanoré Mog bagi ókkole loi félaiyé. Toi Bormar hókumote añára Ruáinggare repatriation goríbo buli hoór. Tóile ARSAye ki goríbo de? ARSAr ham ki? Ar ARSAr acá añára hoddúr foijjonto gorí faijjúm hoódde endilla kessú añárar báiyain de sual gorér. E sualor juab óibo de, hás gorí onoráre añáttu buzái diya forer héen hoilé, onorá endilla no buijjó de Arkan azad ógiyé goi héen hoilé añára Ruáinggar kissá fúrai giyói, endilla no. Añárar zennúa freedom fighter Arkán Ruáingga Salvation Army asé, ibáre añárar Ruáingga zatiye tulí de, zibon bór kiyamot aiyé foijjonto Ruáingga zati zetákkal asé duniya yiánor mazé, etákkal foijjonto Ruáinggar uggúa kúñça hísafe añára ARSA tonzim híbare bandi de. Añárattú yar agor agor tonzim ókkol accíl, iín loiyóre añárattú honó hamot nuaiyé de hétalla iíne añárar koumolla honókkada faidai no báfedde, faidai no gorédde hétalla añárattún ARSA tonzim ibáre bañdá foijjé de. Tóile añára Ruáinggare zodi ki Bormaye repatriation goijjé héen hoilé, añárattú óde óde ARSA ibáre lagibó, añárar hók añárattún dóri rakíte. Añáráre zodi ki decitta mani loi baade yó, añárattú zodi ki héndilla hátiya doijja tonzim koumolla ham goróiya no tákedde óile, añárar hók óde óde zendilla yar age loi félaiyé, héndilla loi félaibó. Yián uzugán hoilám de. Tóile zennúa Mog bagi asé, hétara Arkanoré loi félaiyé, ya ARSAr ham ki? Endilla ekkán hotá tuáñra zenní toskara gorór, aijjó Arkan Mog bagiye loi félaiyé hoódde yián gollot. Arkan honó din Mog bagi loiyóre hókumot gorí no faribó. Oddúr be faribó, tará Bormar, tarár hañsé bol asé hísafe, Bormar governmente taráre bol der hísafe, tará de asé añára Ruáingga zennín pablik Arkanor bútore asé, iínoré zulúm man gorí faredde. Dhoilla bodhoilla zulúm gorér, onorá dehór, añárar juan fuain ókkol dóri dóri lizargói. Tará ham gorá der, añára endilla kessú murubbi ókkole hoóde, báiyain ókkole hoóde hoóde, añára Ruáingga fuaindóre tará lizai háñtiyar dorá diyé. Yiáno gollot. Etará añára Ruáingga fuain lizairé ham gorá dedde, ze háñtiyar tarár átor mazé de, ín gulí suñódde nái. Háilla háilla gulí, háilla háilla háñtiyar ókkol tarár átor mazé de. Toi ham gorá dedde, gór ókkol bañdá der, gañthi, héndilla rasta gáth ókkol hom gorá bar, ín de asé Ruáingar di tará ham gorá bar de. Iín de asé añára Ruáingaré tará dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulúm gorédde asé dé, tará Arkanoré hókumot gorí faribó hoódde hían bilkúl noó de hotá. Arkan Ruáinga Salvation Army zetákkal foijjonto Arkanor bútore kaim asé, ekzon ekzon membor foijjonto táke, zinda táke foijjonto Arkanoré Mog bagiye kúciye kúciye hái faribó hoódde hían onorá biccác nozaiyó. Iín ARSAr bútoror information loiyóre onoráre hoóidde hotá. Hétara hoitó saádde, añára zetákkal foijjonto zinda Arkanor bútore así, etákkal foijjonto Mog bagiye ekkán dec banaiyóre Arkanoré hókumot goríbou hoódde yían bilkúl gollot hotá, yían gollot báfa. Zeénne añárar elómdar ókkolé, añárar lidar, ektivis ókkolé, taráre Arkan Army Mog bagi hoóde hétara dec nófaite, hókumot nóoba goráite, taráre decítta dec ola banai féler. Iín tará fura sáf gollot gorér. Hon tará? Zeénne lidar ókkol asé hétara. Hétara barbar ki hoó? Arkanoré hoóde Mog bagiye Arkan Armyye lei félaiyé, tará hókumot gorér. Noó. ARSA tákile zibonot ma tará decítta boni nofaribó, tará dec ola boni nofaribó, tará ekkán e reka nainge hoó, tará zindigi nam di nofaribó. Ar Moge, Bormar hókumote Mogoré bol dedde hían tuáñra sairó mikká sailé buzí faribá. Ekkán sailé, ekkán decóre uggúa bagi dhaáiye lei félon héen hoilé, honó din hían ói nofaré, hían mamuli hotá noó. Zodi ke Bormar hókumote Arkanoré wabes loiya óito bóli, ekku dine Arkan Army Mog bagi hoóde zeçé zeçé asé, héçe héçe mari fána gorí félai faittó. Ek lombor hotá yían, tará nomarer, tará dec loiya noó, tará kúciye kúciye Mog bagiré gosái diyé dé. Dui lomborot, Arkan de ehón Mog bagiye lei félaiye bóli hoór. Arkanot ma thiañ soledde híba ki? Arkanot zodi ke Mog bagiye lei félaiye dé óile, Arkanor mazé aijjó thiañ soledde Bormá thiañ. Aijjó Bormá thiañ soledde. Ére noiya noiya thiañ asé, tará ki Mog bagiye ki mecín banaiye néki, thiañr mecín? Bormár mazé ki Bormár thiañre toiyar gorí fare néki? Nofaré. Tóile tará zodi ke Bormáye tarár loi lenzen sífuari nogoillé, Arkanor mazé noiya noiya thiañ ókkol zar hontún, tará thiañ hoçé far estemal goríbolla? Toi iín loi añára buzí nofarí. Bormár hókumote Mog bagiré dec síra gorí dedde hían añára yó añára buzí farí. Tará zodi ke thiañ zeénne 2022ot bútore accíl thiañ, iín tók baade lóti thiañ añára Arkan estétoré taráttu mazé Mog bagiye lei féler, añára thiañ ítarare nodiyúm, tará thiañ híin borbad zoggói, baade añára de asé, yá ítarar loi lenzen sífuari ókkol nogoijjúm. Eén hoói zodi ke Bormár hókumote bon goijjé dé óile, tará ki loi solibó? Gas loiyóre thiañ banano foribó. Tóile añára buzídde iín de asé Bormár hókumote Mogoré di añára Ruáingga loi zennó tará kéluna kélar, íba de asé diní dhair felain. Toi murubbi ókkol, báiyain ókkol, ze tará hotá iínor mazé konfius mikkama ór, ARSAye ki goríbo héen hoilé, ARSAye zetákkal foijjonto Ruáinggare azad nóde, etákkal foijjonto larái gorát tákibo. Ar larái gorí baade yó añára Ruáingga zodi ke azazi faiyé óile yó, baade yó ARSA tonzim hoóde íba kaim tákibo, honó din híbare fúrai félai nofaribó. Acá gorír onorá sual yiánor juaforé fai giyógoi. Tóile aiyí ehón de asé, zennúa giyói de haliya Bangladecór mazé, Bangladecór gorment loi Bormár embassador loi zennúa boithók goijjíl, ibár mazé Ruáinggar mutallek hotá uiththé. Hotá honnúa uiththé hoilé, añára Ruáingga zati 1942or mazé añárar zulúm goijjé dé eddúr tará noza, tará zennúa Bangladecór mazé rifuzi óiye dé 1978or mazé hotá ibáttu uçí aiccé. Ehón añára Ruáingga zatire Bormá decór mazé, Bormá decíttaye añára Ruáinggare Bangili hoóiyoré dhahe. Mogé yó, Bormáye yó, Hínduye yó, beggíne añáráre Bangili hoói estemal goré. Bangili híbar maáni óilde Bangladecítta. Bangladecór hókumotor torfóttu hoódde, tuáñra Ruáingga zati ibáre, Ruáingga zati ibá de sóiyi Bormár decítta. Hétarattú furussá Bormár hók asé. Baade yó tuáñra iínoré Bangili hoói kiyólla estemal gorór? Tuáñráre añára aziya last warning hísafe aros gorír. Bangladecór hókumotor torfóttu hoódde, zati ibáre tuáñra Bangili hoóiyoré nodhaikkó. Ibá Bangladecítta noó, itará sóiyi Bormár decítta. 1970 8-ot, 1990 2-ot 1-ot, éndilla 2012-ot aró beci beci héndilla refuji ókkol óiye dé Bangladecór mazé, iín de asé tuáñra zulúm háiyoré aiccé dé. Héçe zulúm hái aiccé dé, tuáñra taráre Bangili hoói kiyólla estemal goríba? Yián zettóma tará Bangladecór hókumotor torfóttu aros goijjé, Bormár embasare yián de asé accept goijjé, muúmikká thaimor mazé héndilla tará Bangili hoóiyoré estemal nogoríbo buli hoiyóre. Zodi ke tará zendilla hoiyé, endilla raké dé óile yián kada añárálla muúmikká behétori rasta de héndilla daházar. Añára Ruáingga zatire tará mone hoilé Ruáingga hoói estemal nogorók. Yar age tará zendilla Arkanor musúlman hoóiyoré dhakitó, añáráre Arkanor musúlman hoói dhakók. Forotti añárár nam ziyán asé, yián duniyar muúntu uçí aibó, mogor añáráre Bangili hoódde yián taráro gollot, ar Bangladecóro dhoóñr gollot. Bangladece saitó buli e hotá yiánoré 1970 8-or mazé hañzai fela faittó. Añára Ruáinggare kiyólla tará Bangili hoói dhakibó? Yián tará no bananó ni? Etará yiánolla sif no dóre ni Bangladecór hókumote? Toi cúkuriya hás gorí, etidin baade yó tará Bangladecór goórmene buzí faijjé dé yiánor mazé tará yián Bormár hókumotoré sif diyé, tará ódde maniyó loiyé Ruáinggare ar Bangili hoói no dhakibó buli. Acá gorír onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Tóile ehón Arkanor bútore zennín añára Ruáingga asé Mog bagir hókumotor tole, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ehónor thaimor mazé zennín Mog bagi ókkole añára Ruáinggare loiyóre hókumot gorér, fúañti fúañti endilla Bormár hókumot loiyóre Mog bagi loiyóre yó uggúa drama gorér. Giyó de haliya sailam de, zennán cok thon asé, yiánoré de be zali félaiye buli hoór. Mogor midiya ókkole hoódde pablik 100-or uore mari félaiye. Cok thonor mazé bóle 100-or uore pablik mori giyé goi, kessú gári óiye, dhattahánár mazé hoódde dabai goríbolla, dabai ó donai hoódde añárattún, militari ókkole hoódde añáráre jet plen loi ai, helikoptar loi ai aiyóre maredde. Iín tarár uggúa drama kéladde. Kintu zennín Arkanor bútore héndilla 14wán thonor mazé, 17wán thon nodórir, tinnán thon Bormár hókumotor andare asé, ze 14wán thon Mog bagi ókkole kobza goijjé. Iínor mazé Ruáingga asé dé iínoré tará be zalai zulúm gorí loór. Maiyafuain tó basi no farer, onorá dehór. Social midiyar mazé dóla félaiye añárar maa boinaindóre. Toi na maiyafuain basi farer, na morotfuain basi farer. Fottí ekzon taráre bóle Arkanoré sádin Arkan aza-azi gorí diya foredde. Rasta gáth baní diya forer, ful ókkol báñgi giyé goi, iín baní diya forer, gór haindíya. Góttu bákka bákka zai zai, tarár héçe ham gorá forer. Héndilla ek háftar mazé 3 din, 4 din firi firi, honó thiañ sára, honó faní sára ham gorá forer. Héçe ham goittó zade héçe, hétara ek bótor faní uddá node. Góttu binná fozoror mazé bát hái musa uggúa bañdí loibó, fanír botol uggúa fiçót bañdí loi, din ar din bór rasta bañdér. Héndilla kiañ ókkol sák gorér, héndilla eskul ókkol sák gorér, eskul ókkol bañdér, dhattahana bañdér, Arkanoré bóle e Mog bagi loi félaiye, tará hókumot goríbolla Ruáingar di gorá badde. Toi Ruáinga cántit tái faribó? Ó Ruáingar lidar ókkol, ze tará héndilla Arkan Armiye añára Ruáingaré cántit rakíbo, añára héçe zaiyum de, Mogor andare zaiyum de, Mog loi añára loi bái bái hoóila de. Yá tuáñra ki báfodde? Arkanor mazé zetuwá zat asé, añctuwá zat asé añára, hítara háñttuwá dórodde eri añára Ruáingaré bad diyóre. E háñttuwá zat beggún de ítara ek dhoilla gorí asé. Añára Ruáingaré kiyólla tarár gulam hísafe gorér. Baade yó gulam hítara to hom óiye. Arkanor mazé taráttu gulam homi giyói. Ya Bangladecóttu gulam ókkol fargarár. Ar zaró Ruáinga ókkol. Ruáinga ókkol za cúru goijjé honó kessú sára. Rait diya no foribó, gór bari diya no foribó, añára Arkanot zai faillé óiye. Ó bazi ól, tuáñra etódin fán kiyólla duk faiyó ar? Tuáñra etódin fán kiyólla Bangladecór mazé duk faiyó? Tuáñra de héndilla ya zendilla zor, Arkanor mazé tuáñra zendilla gorí farór goi, héndilla zodi ki yar age age fará tákile faittá. Ya tuáñra etódin zulumor zulum háiyo, honó raitor rait no fo, bisaror bisar no fo. Tuáñra Arkanor mazé zaibolla beggún naloi zor goi. Tuáñra ki gorór? Bangladecór hókumote añára Ruáingaré repatriation goríbolla héndilla yar age 8 lakor uore manúic zennín Serang dil, 8 lak baade yó ehónor thaimor mazé zennín Bangladecór mazé abar noiya uggúa Serangor zendilla héçe fuainor, hétarar fuainor, héçe amar furan refugee accíl 2 lakor uore, iín beggún mili zennó tará Serang banar. Añára Ruáinga zatire hámaka hámaka Arkanor mazé zaga diya foribó. Bormár hókumote en hoódde ya, mane añára Bormát aní loi e ziyót mone hoó híyot rakiyum, íba no háçibo. Duniyai íbare íba no manibó. Añára Ruáingaré hámaka repatriation gorá foribó. Añára Ruáingar zagar mazé hámaka añára liza foribó. Toi tuáñra zai faribá de, hók loi zai faribá de héçe, tuáñra héddur mazé zor goddé yían tuáñrar beci dhoóñr bul. Tuáñra ek ek zone goríba hosóri, házar zone lak lak añára Ruáinga zatiye duk faibó. Tóile e hotá yiánolla, aññí zennín Ruáinga ókkol endilla Arkanor mazé farór goi, onoráre bicí mana goijjúm. Mana no mana onorár hotá, kintu añára ze hálot soler, e hálot dahá didde, iín Arkan Army Mog bagi zennó asé, hétara ehón tuáñráre zennín lizar, iín tará hókumot goríbolla no, tuáñráre cánti rakíbolla no, e tará de asé to eçe Arkanor mazé ham goróiya manúic hom óiya hísabe, tará Mogóddi ham gorá forer hísabe, ya Bangladecóttun añára Ruáinga lizadde ham goríbolla. Uñciyar, ó Ruáinga zati ókkol, etódin fán duk fai añárar hotár mazé eilla ekkán bosón hoó diya, góllefí duarot asár háiya hoó diya, aziya 9 bosór, 10 bosór foijjonto tuáñra nizor hókolla, nizor bisar faibolla hoi zennín duk for kemor mazé, aziya tuáñra etódin duk fai baade yó tuáñra nizor kúci endilla Mog bagir andare añárar decór mazé añára zaiyum boi hoiyóre naloi zor goddé, yián tuáñra bicí dhoóñr bul gorór. Yiánolla bóli añárar kissú murubbi ókkole onorár hañsé aros gorér, aññí nize yó onoráre mana gorídde, mehérbani gorí onorá no zai faillé behétor óibo. Acá gorír onoráre aziyar bídiyo aññí eddúrot kissú hotá buzái faijjí, aziyar bídiyo eddúrot fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.